Halo guys, kembali lagi di YouTube Queen Channel. Guys, aku lagi batuk, masih batuk aja guys. Kasihan banget Queen guys, batuk ya. Aduh, kalau udah batuk tuh bener-bener kasihan. Anak sakit tuh bener-bener kitanya itu jadi ikutan pusing, sakit, terus cemas, lah ya. Dan ini Queen dari semalam guys, dia batuk. Emang penyakit itu tiba-tiba datang ya. Entah itu penyakitnya dari makanan, polusi, atau apalah gitu, lingkungan. Queen itu namanya juga anak kecil ya. Kalau anak kecil itu gampang gitu kan, kena ini itu beda yang dewasa. Kalau gitu gampang banget ya. Kasihan guys, ketuk terus, tadi aja habis muntah. Tapi ya gimana, namanya juga sakit. Semoga cepat sembuh sakitnya dan cepet diangkat penyakitnya. Kasihan kalau anak kecil batuk itu, benar-benar kasihan guys. Kita aja kadang sakit gitu ya, nggak bisa makan ini itu, serba salah. Mau tidur aja kadang kebangun lagi karena batuk, gatel tenggorokan gitu ya guys. Ya Queen, Iya. sabar ya sayang ya, sabar ya. Nggak boleh makan apa Meta by Upi terus sama Kim terus sama S. Kalau lagi aku jangan deket-deket ya, ya perutnya sakit ya, kembung, sakit nggak perutnya? Bener sakit perutnya. Ewin kan habis makan, duduk dulu, nanti nggak turun. Yuk, Gak mau. enak deh. Gak mau. Sayang, Gak mau. Yes, Queen. Semalam ini sebenarnya ngantuk banget. Udah aku semalam kalau nggak salah tidur jam 2 atau setengah 3 gitu. Jam 5 udah bangun guys, berarti aku tidur 4 jam kurang lebih. Karena dari sore itu Queen udah mulai batuk-batuk. Terus tidur jam berapa ya? Jam 12 tuh, jam setengah satu tuh masih batuk sampai dia tidur. Tapi aku tungguin guys, kasihan banget, bengek kayak gimana sih kalau batuk. Kita harus banyak tarik nafas, buang, tarik, buang. Ini harus banyak olahraga ya. Tapi di kalian juga lagi musim ya guys, di sini banyak yang batuk. Tapi biasanya tuh Queen kalau batuk-batuk dikit minum madu tuh langsung sembuh guys. Tapi ini batuknya tuh kayak terus-terusan gitu. Padahal aku udah kasih obat sama waktu awal-awal mau batuk gitu, udah kayak pokoknya tiap malam pun aku selalu kasih madu. Dia tuh madu nggak pernah berhenti. Batuk juga ya. Oke lah, apa-apa lah ya, semoga cepet sembuh, namanya juga bocah
kecil gampang kena sakit karena kan daya tahan tubuhnya itu belum kuat guys, gak kayak kita dewasa kan. Misalkan nih kayak ada orang batuk nih, terus Queen itu ngedeketin misalkan, ya udah apa sih, kayak langsung nular gitu. Gak kayak kita kan, kalau kita mah kan mau kena ini, mau ini mau itu, mau kena apapun juga kita kuat. Ini lagian kalau gatel dikit langsung minum banyak kan, kalau kita orang dewasa tuh fisiknya. Tapi kalau masih bocil mah ya gitulah, harus dijaga, bukannya lebay atau apa, tapi kasihan loh kalau udah sakitnya itu, terus yang ngurusinnya itu capek, terus kayak cemas ya, kayak gitu loh. Guys, Pasti yang punya anak kecil pasti merasakan, apalagi kalau malam pasti begadang guys, kasihan. Sembuh ya, jangan lama-lama ya, cium dulu bundanya. Ini ingat pesan bunda, ingat mau beliin bunda minyak telur. ya tahun ya, nanti beli ya. Awas Oke guys, bunda. gitu aja. Doain ya semoga Queen cepat sembuh dan bisa aktivitas lagi, bisa ngaji lagi, bisa main lagi, dan bisa makan makanan bebas. Libur sayang. Soalnya lagi batuk. Queen selama batuk harus makan sayur sama nasi lembek gitu guys, kasihan kalau batuk ada jam muntah. Aduh, kadang Aku yang sakit goyang. kepala teh. Ya Allah, gimana gitu kalau anak udah sakit teh, lemah langsung gitu, langsung astagfirullah. Bukannya lebay guys, tapi aku tuh khawatir gitu loh, bener-bener khawatir. Yang dikhawatirkan itu ya amit-amit naudzubillah min dzalik, ya mudah-mudahan cepat sembuh, mudah-mudahan aku kuat. Tapi kita tuh harus tetap menjaga apapun dari makanannya atau apalah, itu harus menjaga banget, karena anak kecil itu sebenarnya belum kuat gitu loh. Jadi kita tetap antisipasi juga pas dia lagi sehat, harus benar-benar dijaga semuanya, pokoknya begitulah. Dan sakit pun kita harus benar-benar ekstra merawat sampai dia tuh benar-benar cepet sembuh gitu, biar cepet sembuh gimana pun caranya, nggak berlarut-larut. Pokoknya banyak lah yang dipikirin kalau anak udah sakit. Oke guys, jadi curhat gak apa-apa lah ya, ini konten Bunda Queen hari ini ya, begitulah. Biar nggak bosen tidur terus, nanti pasti si vlog tidur, tapi ini aku curhat, Queen sakit ya, apa ya, jangan bosen-bosen. Kalian harus banyak dong penontonnya biar semangat Bunda Queen bikin konten apa nanti gitu, bikin konten masak. Oh iya, aku tuh pengen bikin konten masak-masak gitu, tapi tripod aku tuh yang tinggi rusak guys, udah patah melewat gitu. Dan insya Allah nanti kalau ada rezeki kita beli lagi dan bisa konten ditaruhkan di atas begini kan. Oke guys, tuh Queen udah sembuh sayang. Jangan begitu dong mainannya, Nono.
Win, gak boleh begitu mainan. Udah sembuh ya? Harus tadi dipaksain minum sampai segelas banyak gitu mas. Aduh sakit, aduh sakit sayang, sakit. Aduh. Oke guys, aku mau tidur dulu deh kayaknya, mataku udah senyap. Oke, bye bye.